Hello. Hello. Okay. Hello, hello. Program li zangda khaleiya, kala CSOs wui kathānabing nathumna mangāli kha rālaga apam rākhuimilu, ningshilākra. Program li zangda khaleibing, kala CSO wui president kathānabing, nathum mangāli kālaga seat kakā khuimilu, ningshilākra. A very good afternoon, ladies and gentlemen. Rākazip kahai leikashiya ruichumnao saikorali leikhaya ngashun yāmeisei. Thank you, Hungpung Warrior Group, for the heartwarming reception and honoring our Chief Minister with a respectful gesture of hospitality. I am Yarmila Sayai. I will be moderating the program today. I would like to welcome and thank each and everyone gathered here to felicitate and celebrate the victory of our Honorable Chief Minister N Biren Singh. So please accept our warm congratulations on your victory and our best wishes for your success as you prepare to take up the responsibilities and challenges of your high office. And welcome back to Ukhrul, sir. Welcome to the hills, the abode of fresh air and majestic blue sky. Along with our Honorable Chief Minister, we are pleased to welcome Shri Iningthao Leishemba Sanajaoba, Honorable Member of Parliament in the Rajya Sabha, Shri L Susindro Meitei, Honorable Minister, Manipur, Shri L Tarun Kumar Singh, PRO to Chief Minister, Inspector Yatram Yadav, PSO to Chief Minister. Welcome to Ukhrul, sir. Today is a special day because we are witnessing the very first visit of our Honorable Chief Minister as he embarked upon his new journey as the Chief Minister of Manipur for the second consecutive term. May this visit strengthen the friendship between the hills and the valley. I am truly grateful to the Almighty for the manifold blessings, for bringing in a sea of people, our Chief Minister and other dignitaries under this delicious sunshine and delightful sky of Ukhrul headquarters. A grand day indeed. On a day like today, we in the hills greet each other, Mahai Rariao. You may respond, Mahai Rariao. Shall we try one more time? Mahai Rariao. Thank you so much. Now we will listen, now we have listened to the sound of victory from Guru A.S. Room. I would like to introduce Guru A.S. Room. He is a cultural activist, community leader, independent cultural researcher, traditional and indigenous medicine practitioner, Hao Tangkhul folk song and traditional instrument performer. He is also the instructor of Hao Cultural Academy, founded by Ura Trust. Now, shall we all rise up in solidarity and reverence as we bow down our head? So I would like to call upon Reverend Remember Rimai, Pastor, Union Baptist Church, Ukhrul, to bless the program with a word of prayer. Ithum saikorana nganinglaga, ithumwui yaokahomna program hi haophok khavai seihā rāsāmiranu. ꯃꯄꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣꯛ ꯂꯣꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯖꯔꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯁꯛꯅ ꯊꯧ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯃꯨꯈ꯭ꯌꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ, ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯠꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯈꯠꯂꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ MLA ꯃꯌꯥꯝ, ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯁꯥꯁꯇ꯭ꯔ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯀꯣꯛ ꯂꯣꯟꯊꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯒꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯄꯧꯔꯧ ꯄꯟꯗꯨꯞ 29ꯒꯤ ꯄꯗ 2ꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯙꯔꯃ ꯆꯦꯟꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯕꯗ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯍꯔꯥꯎꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔ ꯅꯤꯡꯗꯕꯅ ꯄꯥꯟꯕꯗ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯇꯦꯟꯊꯩ꯫" ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯀꯣꯛ ꯂꯣꯟꯊꯁꯤ, ꯀꯣꯛ ꯂꯣꯟꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯗ꯫ ꯁꯦꯟꯊꯣꯏ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯔꯕ ꯁꯔꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔ, ꯉꯁꯤ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯁꯛꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯅꯥꯏꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡ, MLAꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯂꯒ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯤꯔꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯁꯣꯠꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯎꯅꯍꯟꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯥꯒꯠꯆꯩ ꯏꯁꯣꯔ꯫ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯨꯔꯨꯞ, ꯙꯔꯃ, ꯂꯣꯟ, ꯅꯥꯠ ꯀꯌꯥꯅ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯏꯪꯊ ꯇꯞꯊꯅ ꯌꯦꯜꯍꯧꯉꯩꯗꯒꯤ ꯄꯥꯟꯃꯤꯔꯛꯄ ꯂꯝꯗꯝꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯣꯔ, ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯊꯥ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗ ꯂꯦꯜꯂꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯖꯤꯕ, ꯎꯄꯥꯜ ꯋꯥꯄꯥꯜ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯨꯝ, ꯑꯅꯧꯕ ꯁꯔꯀꯥꯔ, ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯒꯤ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯁꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯔꯤꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯆꯠꯊꯒꯗꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯗꯨꯅ, ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯁꯥ ꯐꯪꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯈꯤꯕꯒꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ, ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ, ꯑꯆꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯅ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯝꯒꯠꯃꯤꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯔꯤꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯆꯠꯊꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ, ꯃꯄꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯅꯥꯝꯗ ꯅꯣꯜꯂꯨꯛꯅ ꯄꯨꯅꯦꯝꯖꯕ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥꯅꯤ, ꯁꯔꯒ ꯂꯧꯈꯠꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯥꯃꯦꯟ꯫ Thank you, Reverend, for the blessings. Now it's time for introduction and presentation. May I request Madam Tingreiphi Lungharwoshi, President Tangkhul Shanao Long, for introduction and presentation. Madam, please. Ithum katonga yāmhaisei. Yāmhailu. Ladies and gentlemen, it's a great honor and pride to introduce a charismatic leader who is also a champion of change, a former footballer and a journalist, the one and only Shri Nongthombam Biren Singh, Honorable Chief Minister of Manipur State. Sir, please kindly stand up. Thank you. Next, I would like to introduce somebody who is very close to Ukhrul, and that is none other than Iningthou Leishembam Sanajaoba, the titular king of Manipur, Honorable MP Rajya Sabha member. Thank you. Next, we have Shri L Susindra Yaima, Honorable Minister from Khurai constituency. Next, we have Shri Khashim Vashum, Honorable Minister from Chingai constituency. Thank you, sir. Next, we have Shri Leishiyo Keishing, Honorable MLA, Phungyar constituency. Next, we have Shri Ram Muivah, Honorable MLA, Ukhrul constituency. Next, we have Shri Krishna Kumar, IAS, Deputy Commissioner, Ukhrul. I also would like to introduce the leaders of Tangkhul CSO, which is number one, Armishan Khre, Khuiru David Keishing, the President of Tangkhul Naga Long. Thank you. Next, Amei Kharar, S.A. Ramnganing, President Tangkhul Naga Wungnao Long. Next, Khuiru Shimri Raising, President Tangkhul Katamnao Saklong. Next, Khuiru Somatai Machinao, President Tangkhul Mayar Ngala Long. The Tangkhul Naga Long and Tangkhul Frontier Organization would like to present to our Honorable Chief Minister a token and appreciation for your kind visit to Ukhrul. I request the Tangkhul Naga Long and Tangkhul Frontier Organization and the organizing committee to kindly present your token of love to our Honorable Chief Minister. This will be followed by our token of love to our Honorable MP. Iningthou Leishemba Sanajaoba. Thank you, sir. Next, I would request the same organization to kindly extend our gift to our Honorable MP. Iningthou Leishemba Sanajaoba. And also to our two ministers. Next to our Minister, Shri L Susindro Yaima, Honorable Minister. Next to our Honorable Minister, Shri Khashim Vashum. Next to Honorable Minister Shri Khashim Vashum. Next to our two Honorable MLA, Leishiyo Keishing and Ram Muivah. Our next presentation is from the Village Authority, Hunphun Village, to our Honorable Chief Minister and to our Honorable MP and to Susindro Yaima. So kindly get ready, Hunphun Village Authority. Shall we all give a round of applause to Tangkhul Naga Long and Tangkhul Frontier Organization? Thank you. Now we have a presentation of love from Hunphun Village Authority to our Honorable Chief Minister and Member of Parliament, as well as to our Honorable Minister. Oh. I apologize for my bad. We have a presentation to our respected Deputy Commissioner Shri Krishna Kumar from Tangkhul Naga Long and Tangkhul Frontier Organization. May I request our Tangkhul Frontier Organization to kindly hand over your presentation to our respected Deputy Commissioner Ukhrul. Next, we will have a presentation from Hungpung Village Authority to our Honorable Chief Minister. I give Hungpung this time of presentation. Next, we have a presentation from our Honorable MLA 44 AC, Shri Ram Muivah, to our Honorable Chief Minister, to Honorable Member of Parliament, and to Honorable Minister Sunindro Yama. Next, we have a presentation from the CEO ADC Ukhrul to our Honorable Chief Minister. This will be followed by a presentation from Chiko Adventure to our Honorable Chief Minister. Chiko Adventure, please get ready. I request our audience to kindly give a big round of applause. Chiko Adventure may kindly take your time. This will be followed by former ADC members from Ukhrul. Former ADC members, Ukhrul, and then followed by Mark Luting, ex-ADC member, to our Honorable Chief Minister. This will be followed by, after Mark Luting, I give time to Zingran Food Enterprise to give your presentation to our Honorable Chief Minister. After Zingran Food Enterprise, we will have Zaorinao Shinshim Avu Market to our Honorable Chief Minister. Ojā Irunao Shinshim, Ava Market. Then we will have a presentation from 45 NBF to our Honorable Chief Minister. This will be followed by BJP 45 Chingai Mandal. If I have left out anybody in the list, kindly to submit your list. NBF, 45 NBF. This is 45 Chingai AC would like to give a shawl, Tangkhul shawl to CM and Honorable MP Sanajaoba and Honorable Minister Susindro. We will have now from BJP 45 Chingai Mandal to our Honorable Chief Minister, Honorable MP and Honorable Minister Susindro. And we will have from the Ukhrul District BJP. Ukhrul Mandal. Ukhrul District BJP, Ukhrul Mandal. Kindly take your time. May I request 45 BJP Chingai Mandal to get ready to present your gift to our Honorable CM, Honorable MP, and Honorable Minister Susindro. We have come to the end of our introduction and presentation. But before I leave, I would like to introduce a group of people who have relentlessly worked to make this felicitation program a success, and they are none other than our Longphang. So I request all the Longphang chairman and your colleagues to kindly show your face, stand up. Thank you so much. Have I left out anyone? I request our MC to kindly introduce. So this token of love is from Zingran Food and Herbs and me. Thank you so much, Ukhrul, for showering our guests with your love and hospitality. You know, just by the fact that, you know, all our guests are, you know, our guests have received, you know, gifts, a lot of gifts from everyone. It shows that we are truly generous and hospitable. Thank you so much. And thank you, Madam President, for the welcome and presentation. Now it's time for the welcome address. May I call upon Sir David K. Shimray, President, Tangkhul Naga Long. Sir, please. ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ Chief Minister Mister Biren Singh, MP, MLA, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯕ minister ꯑꯅꯤ, ꯂꯣꯏꯅꯅ department ꯈꯨꯗꯤꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝ, ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯎꯖꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯕ CSO ꯃꯌꯥꯝ, ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ North East Southꯀꯤ ꯂꯣꯡꯐꯝ chairman ꯃꯌꯥꯝ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ colleague ꯃꯌꯥꯝ, ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ leader ꯃꯌꯥꯝ, ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ, ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ladies and gentlemen, ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ, on behalf of the Tangkhul community, I welcome Shri Biren, Honorable Chief Minister, and his colleagues. ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯨꯏꯅ government ꯄꯨꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯀꯥꯏ ꯑꯇꯦꯛ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯁꯦ ꯈꯠꯅꯔꯒ, ꯐꯨꯅꯔꯒ, ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯏ, ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯄꯟꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯄꯟꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ Otherwise ꯂꯧꯒꯅꯨ꯫ ꯏꯕꯣꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ more than 15 years Ukhrul ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯦ꯫ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯅꯧꯕ Chief Minister ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯠꯂꯤ꯫ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯠꯂꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯕꯤꯔꯦꯟꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ more than 20 years ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯪꯗꯕ district ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯁꯤꯝ ꯋꯨꯁꯨꯝꯕꯨ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯦ꯫ Thanks a lot. ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ victim ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯣꯡ ꯈꯔ ꯍꯥꯡꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯁꯪꯔꯩꯐꯥꯎ ꯋꯨꯁꯨꯝ ꯃꯥꯕꯨ Chief Engineer PHDꯒꯤ ꯍꯥꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯃꯃꯝꯗꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯉꯁꯥꯏ memorandumꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ MLA ꯑꯍꯨꯝ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯑꯗꯨ ꯈꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ We all here, all are here. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ We want peace. We want good relationship. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯖꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯔꯥ, ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡ ꯈꯔ ꯈꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯒꯤ court ꯐꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯃꯁꯨ, ꯐꯟ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯝꯕꯤꯌꯦ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤ ꯂꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩꯒ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ relation ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ appeal ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ welcome ꯇꯧꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯄꯒꯤ order ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ, please꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝꯗꯤ ꯈꯪꯂꯣꯏ꯫ Arms Special Act ꯃꯁꯤ ꯆꯤꯡꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ, ꯆꯤꯡꯗ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ we feel unhappy꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ Arms Special Act ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯅ, face ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯅ, I really fed up꯫ ꯄꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯅꯁꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ school ꯂꯩꯔꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Pettigrew ꯂꯩꯔꯤꯕ university ꯑꯁꯤ ꯑꯊꯨꯕꯗ upgrade ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ Secondary ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ college ꯇ upgrade ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯆꯤꯡꯗ ꯂꯩꯕ school ꯈꯔ ꯐꯖꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯤꯡꯉꯥꯏ High School ꯁꯤ matric ꯊꯥꯕꯒꯤ centre ꯅꯤ꯫ Primary school ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯅꯤ ꯂꯩ, in charge ꯑꯃ ꯂꯩ, ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ high school ꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ example ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ school ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯅꯅꯕꯁꯤ ꯉꯁꯥꯏꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥ ꯂꯣꯛꯇꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ North East South ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯁꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ district ꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ department ꯈꯨꯗꯤꯡꯁꯦ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ, ꯌꯨꯝꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ Thank you very much. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯩꯁꯟ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗ ST ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯕꯨ MPSC ꯒꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ member ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ Thank you very much. ꯑꯩꯅ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ department ꯈꯨꯗꯤꯡꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯂꯣꯏꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯇꯧꯍꯟꯕꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ centralize ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ Example ꯑꯃꯗ PWD office ꯀꯥꯐꯩꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯃꯤ ꯆꯪꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩ district ꯁꯨ, department ꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯁꯦ, development ꯇꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ subdivision ꯈꯨꯗꯤꯡꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯗꯨꯗ along with full staff ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩ department ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ appeal ꯇꯧꯅꯤꯡꯏ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ relation ꯑꯐꯕ establish ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ relation ꯁꯤ ꯇꯨꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ direct ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯇꯨꯡꯗ criticize ꯇꯧꯒꯅꯨ꯫ ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯁꯥꯍꯦꯕꯄꯨꯁꯨ ꯇꯨꯡꯗ ꯇꯧꯒꯅꯨ꯫ Direct ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯌꯨ, "ꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯜꯂꯦ" ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯠꯇꯗꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯄꯪꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯂꯒ WhatsApp ꯇ ꯄꯪꯊꯥ ꯊꯥꯔꯒ ꯄꯪꯏ ꯏꯔꯒ ꯇꯧꯕ ꯁꯤ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯇꯧꯒꯅꯨ꯫ WhatsApp ꯄꯪꯊꯥ ꯊꯥꯕꯁꯤ ꯑꯩ really fed up꯫ ꯃꯁꯤ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯌꯥ ꯍꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ word ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯡꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕ WhatsApp ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ society ꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ WhatsApp ꯇ ꯄꯪꯊꯥ ꯊꯥꯕꯁꯤ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗ appeal ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯍꯟꯕꯗꯁꯨ, ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯍꯥꯡꯗꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏ ꯑꯇꯦꯛ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ God bless you all. Thank you. Kuknalim. Thank you, sir, for your endearing welcome note. Now, Mr. A.S. Ningmaso will serenade us with his magical flute. Ningmaso is a passionate flute performer. Our A.S. Ningmasona awui siphu chi rākhongmiranu. Tingtela chi rākhongmiranu. Thank you so much, A.S. Ningmaso and Guru A.S. Rung, for your enchanting performance. Now, to commemorate the rich culture, ꯑꯍꯟꯅꯤꯅ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤ, ꯑꯃꯇꯪ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ I.K. Muivah ꯍꯥꯏꯕ police officer ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯐꯖꯅ ꯄꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨꯁꯨ thank you very much, ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ MLA ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯁꯥꯍꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯝꯁꯤ ꯁꯦꯝꯒꯦ ꯁꯦꯝꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ Thank you. To commemorate the rich culture of the hills, Hunphun Khanuithot Cultural Research Forum will perform a cultural song. Hunphun Khanuithot Cultural Research Forum, athumna ready sāmamanlu, laga mangāli kharāmilu. Hunphun Khanuithot Cultural Research Forum is a forum to preserve the culture, tradition, and custom of Hunphun and Tangkhul as a whole. They research and they also work on the research and environmental application of traditional ways of uses and ways and uses of flora and fauna. And they also work on the preservation and collection of traditional attires. The stage is yours, Hunphun Khanuithot Cultural Research Forum. Arui ithumna sākida khalei laa hi, achāda kha eina, tampak eina kaphung hi ngarāngkhot tharung, ngarākhungkhot irani. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ Honorable CM ꯁꯥꯍꯦꯕ, ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯡꯒ ꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯨꯄꯥ, ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥ ꯂꯧꯃꯤꯔꯒ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ Thank you so much, Hunphun Khanuithot Cultural Research Forum. That was indeed an enchanting performance. Now we have come to an important part of the program. The Tangkhul civil society organizations will submit a memorandum to the Honorable Chief Minister. Now I request President TKS, Shimray Raising, to take the stage. Good afternoon, ladies and gentlemen. I stand before you to submit a memorandum from the Tangkhul civil society organizations to our Honorable Chief Minister, Shri Nongthombam Biren Singh. We have written, jotted down nine points in the memorandum, as I read out. To the Honorable Chief Minister, Government of Manipur, subject, appeal for infrastructural development and removal of Armed Forces Special Power Act 1958. Honorable Sir, we, the undersigned, on behalf of the Tangkhul community, take the pleasure of extending our warm welcome and heartiest congratulations to our Honorable Chief Minister of Manipur, Shri Nongthombam Biren Singh, on forming the government for the second consecutive term. Your true leadership capabilities are amply reflected in the electoral victory with an even bigger mandate. It would be injustice if we failed to mention that despite having comfortable numbers to form the government on our own, the Honorable Chief Minister took care to induct some members of the Legislative Assembly from the hills into your cabinet who are otherwise from other different parties, Ukhrul District being one such beneficiary. This unprecedented display of magnanimity and political wisdom is indeed well received and appreciated. It further gives us an immense satisfaction to note that the Honorable Chief Minister has been taking up various measures to bridge the age-old hills-valley divide, and we look forward to more such initiatives in the future. We also take this privilege to place before the Honorable Chief Minister a few issues and proposals and progress of the Tangkhul community as highlighted under. Number one, upgradation of Pettigrew College to a full-fledged university. Though short-staffed and handicapped by infrastructure inadequacies, this oldest educational institution in Ukhrul District has been successfully catering to the basic educational needs of the district. The Honorable Chief Minister will agree that it is wiser to upgrade the existing facilities rather than have students flock into institutions beyond the states. We believe in upgrading this college to a university which will stop the undesirable trend of brain drain while ensuring circulation of our financial resources within the state, thereby even improving our economic health. Number two, construction of an auditorium. The need for an auditorium in the district headquarters has always been keenly felt, and we fervently appeal to our Honorable Chief Minister to take up the matter in earnest and fulfill the ardent wish of the community. Number three, improvement of healthcare system and facilities. Needless to mention, a responsibility government's first priority is the health of the citizenry. The inhabitant of the Ukhrul district has been suffering due to various shortfalls in our existing health facilities. The district hospital is poorly staffed and faces a perennial shortage of medical equipments. We require the Honorable Chief Minister's immediate action to set up medical and nursing college in the district and ramp up the district healthcare system by urgently deputing a team or committee to identify points of stress within the existing system and the immediate remedial measures thereof. Number four, improvement of road connectivity. We request our Honorable CM to address our urgent requirement of road connectivity in the hill area, which remains our biggest challenge, by upgrading some of the existing road to national highways such as Shirui to Kachouphung, Phangrei to Meluri, New Haven to Halang. We would like to place before our Honorable CM that the arterial roads of Ukhrul District Headquarters, namely Eastern and Western Circular Road, have been in urgent need of a major improvement for decades. It is therefore requested that blacktopping may kindly be expedited and completed before the onset of monsoon. Number five, proper functioning of government offices. Most of the government offices in Ukhrul remain almost non-functional for the better part of the year. We continue to find that government employees posted in Ukhrul are rarely in station and usually function from Imphal. The Honorable Chief Minister may kindly sound out the district administration on this matter to ensure that government employees remain in their respective places of posting throughout the year. Number six, banking services. The Honorable Chief Minister may take kind note of the long-standing public grievances against the neglected bank services in the district and alleviate the common man's travail by setting up more financial institutions with adequate facilities within the district. Number seven, operationalization of Ukhrul Industrial Training Institute, ITI, and Sahomphung SDO office. The Industrial Training Institute Ukhrul, which has remained almost non-functional for years, requires immediate attention with sufficient faculty members and upgradation of machineries and tools. The Sahomphung being one of the oldest SDO office, has not been functional and may kindly make it functional. Number 6, removal of AFSPA. We further urge upon the esteemed Chief Minister's office to initiate necessary actions for the immediate withdrawal of the draconian and regressive Armed Forces Special Power Acts 1958, AFSPA, from the hill districts, which have been relatively remain a calm and peaceful place after the signing of the ceasefire agreement 1997 and suspension of operation of agreement 2008 and the subsequent peace process. While we welcome the decision to revoke this martial law from the different parts of the valley, we see no valid reason for its retention in the hills areas of the state. Lastly but not the least, number 9, poppy plantation. While we appreciate and support the Honorable Chief Minister's initiative, War on Drugs and Gas, to eradicate poppy plantation in the state, we also appeal to the state government to launch more extensive awareness and preemptive campaigns to end the illegal poppy cultivation and to arrange for other alternative means of livelihood for cultivators. Signed, David K. Shimray, President, Tangkhul Naga Long. Signed, S.A. Ramnganing, President, Tangkhul Naga Wungnao Long. Signed, Thingreiphi Lungharwo, President, Tangkhul Shanao Long. Signed, Shimray Raising, President, Tangkhul Katamnao Sak Long. Signed, Somatai Machinao, President, Tangkhul Mayar Ngala Long. Signed, Derson Chamroi, Chairman, Tangkhul Naga Ato Longphang. Signed, Shomiang Khang, Chairman, Tangkhul Aze Longphang. Signed, Joshua Konghar, Chairman, Zingsho Longphang. Signed, Ramyo Angkhang, Chairman, Zingtun Longphang. Thank you. Thank you so much, President TKS. We have submitted our 9-point memorandum with the hope that our 9-point memorandum will come to fruition under your leadership, sir. Now, I would like to request Honorable Minister L. Surendro to take the stage. Good evening, all. Felicitation cum interaction program, Honorable Chief Minister of Manipur gi ngasi organize tawbiriba Tangkhul Civil Society Organization na sinbiriba asugumba program asida mangda lengsinbiriba Honorable Chief Minister Manipur, Shri N. Biren Singh bu aina ikai khunnao chari, Honorable MP Shri Leishemba Sanajaoba bu, iningthou busu aina ikai khunnao chari, aduga Honorable Minister Shri Khashim Vashum, aduga Honorable MLA Ram Muivah amasung Leishiyo busu aina ikai khunnao chari, aduga ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅꯦꯅ ꯑꯩ ꯂꯧꯖꯩ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ CMꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅ ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯆꯠꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯂꯦꯕ꯫ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯗꯤꯕꯂꯞꯃꯦꯟꯗꯁꯨ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯞꯄꯦꯕ꯫ ꯑꯩꯅ ꯉꯛꯄꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯄꯩꯁꯥꯁꯦ ꯑꯆꯧ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯞꯄꯦ, ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯈꯔ ꯈꯪꯕꯁꯦ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯄꯗꯧꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯎꯏꯌꯦꯕ꯫ ꯃꯁꯤꯃꯇꯪꯗꯤ ꯑꯩ ꯇꯧꯍꯟꯖꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯀꯥꯟꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯚꯤꯜ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯁꯤꯟꯕꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯗꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯕꯅ ꯑꯩ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ civil society ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯕꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗ ꯑꯩꯅ request ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ memorandum ꯄꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗ, ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ Presidentꯅ, ꯄꯥꯕꯨꯡꯅꯁꯨ ꯄꯟꯕꯤꯔꯝꯕꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ high schoolꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ, ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯎꯒꯨꯝꯁꯦ, ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯅꯦꯅ ꯂꯧꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ Honourable Chief Ministerꯒꯤ ꯆꯍꯤ 5ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ changes ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ changesꯇꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ village chief ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ organizationꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯤꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯨ hospitality ꯐꯖꯕꯗ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ any posting ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯅꯅꯕ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ guest house ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ any room ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ governmentꯅ accommodation ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯗꯨ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ educationꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯁꯦ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯗꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯅꯅꯕꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯏ, anywhereꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕꯤꯅꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯨ ꯈꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ accommodationꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯈꯔ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥꯅ ꯑꯩ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯖꯕ, ꯑꯩꯅ ꯊꯦꯡꯅꯖꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ Honourable Chief Minister Shri N Biren ꯁꯤꯡꯅ Chief Minister ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯇꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯏ, ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯄꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯣꯏ familyꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯥꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥꯅ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ posting ꯊꯥꯔꯦꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯄꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ Honourable Chief Minister Shri N Biren ꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯑꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ ꯆꯠꯀꯦ ꯆꯠꯂꯣ, ꯃꯥꯎꯗ ꯆꯠꯀꯦ ꯆꯠꯂꯣ, anywhere, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯏꯆꯥ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯃ posting ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟꯗꯣ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ Honourable Chief Ministerꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ visionꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ, ꯑꯃ ꯄꯪꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ peopleꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ Chief Ministerꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯩꯇꯦꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ lifeꯇ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ, ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯦ ꯄꯩꯁꯥꯗꯤ ꯄꯥꯏꯕꯅꯦ, ꯄꯩꯁꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ own brotherꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯁꯤ develop ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯗꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯩ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯗꯤꯃꯥꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ, ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯐꯖꯅ establish ꯇꯧꯍꯧꯔꯦ ꯗꯤꯃꯥꯄꯨꯔꯗ꯫ ꯐꯖꯅ establish ꯇꯧꯔꯦ, businessꯁꯨ ꯇꯧꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯣꯛꯄ ꯂꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯍꯥꯏꯕ ꯖꯒꯥꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗꯗꯤ business establish ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯏꯎ ꯎꯗꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯅꯦ꯫ Please come back. ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ꯫ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯁꯨ lastꯇꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯦ? ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯤꯃꯥꯄꯨꯔꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ Please come back and let's have together and develop our Ukhrul. ꯁꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯦ ꯃꯣꯏꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯁꯤꯡꯅ, ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯂꯤꯕꯤꯔꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯂꯤꯕꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ Honourable Chief Ministerꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯕ ꯐꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯆꯪꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯐꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯌꯦꯕ, ꯂꯩꯔꯨꯝ ꯐꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯏꯜꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ gift ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ, ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ, Honourable Chief Ministerꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯐꯤꯁꯦ ꯄꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯁꯦ gift ꯄꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ any program ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯃꯁꯤ ꯐꯤꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯐꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅꯦꯅ claim ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯦꯅ ꯇꯥꯏ꯫ ꯄꯤꯕꯗꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯀꯣ, reclaim ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯦ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯗ, ꯉꯁꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤ claim ꯇꯧꯔꯛꯏꯁꯦ, ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯗꯤ finding our brothers ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯑꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ꯭ꯔꯥꯅ ꯑꯩ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ fightꯇꯤ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯦ, ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦ, ꯁꯤ ꯐꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯣꯏꯒꯤꯅꯤꯅ claim ꯇꯧꯕꯤꯔꯅꯨ, ꯁꯤ ꯑꯃꯇꯪ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯌꯥꯏ, ꯀꯔꯤꯝ ꯀꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯁꯦ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯅꯕ relationꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯐꯤꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥꯅ ꯑꯩ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ finding ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ, ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ Finding our real brothers ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ, ꯃꯗꯨꯒꯤ themeꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯍꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ civil societyꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯔꯤꯕ developmentꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯒꯦꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅꯤ, ꯇꯧꯒꯦꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ Honourable Chief Ministerꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯟꯒꯅꯨ, ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯐꯪꯒꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯁꯤꯔꯣꯏ Festival ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ, ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯤꯔꯣꯏ Festival ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯄꯗꯣ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ, ꯅꯣꯡ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯁꯦ overcrowd ꯑꯣꯏꯕ, ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯪꯆꯠꯇ ꯆꯠꯂꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯣꯏ Festivalꯅꯤꯅ ꯃꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ hotelꯒꯨꯝꯕ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯗꯤ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤꯅ homestayꯁꯦ ꯈꯔ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯦꯟꯒꯠꯄꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯣꯏ Festivalꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ prepare ꯇꯧꯕꯤꯔꯣꯅ ꯑꯩ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯠꯆꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯒꯤ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯒꯤ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ cooperation ꯄꯤꯕꯤꯔꯀꯥꯟꯗ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ development, equal development ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ ꯑꯩ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ Thank you. Thank you so much, Shri L Susindro Yaima, Honorable Minister, Manipur, for your endearing word of encouragement and friendship. Now we will enjoy a special performance by Jumping Pirates. Jumping Pirate is a group of rappers, talented rappers, beatboxers, and dancers. They were the first runners-up of Hunphun Got Talent Season 2, second runners-up in Phungyo Dance Competition, and they have performed at Luingaini, Shirok, and many other platforms. Ladies and gentlemen, Jumping Pirates. Ishi ngarā nathumna performance kasā chi mangā, stage wui mangāli alungli kasāmilu. Atungwui einala yangtālaga, azing eina yanglaga, katonga theikapaiwui eina alungli kasāmilu. Khangine haidi. Ngakhone, chatminasene. As, nang hojik lakpara? Hoine, hojik lakpane. As, adu as khara chatminase, chatminase. Hoine. Phamse ngahāktang. Phamse, warisu tause haiba. Hoine, hoine. As, loire, loire, as, matam siko. Nang ngasidi thengena. As, khara thengkare, bus thengna lakpane. Oh. As. Nakhoi khungi ko, laisa pakhangdi ko. Hoi. As, yam ngaoba taureda hojik. Kariginone? As, nang khangbara, ngarang ko. Ai, sansenbane ai ko. Adu as laisabi ama ko. Pakhang ama as kiss taurene. Ha? Kiss taurene. Nang kadaida ubrane? As sansenbada urene. Pakhangduna ko. Laisabigi mamaida kori taibara khangde. Lekkari haiba asuna ko. As aina yengi as masi laisabigi ko. Mamaida khohi taibara haiduna ko. Aina yengbane haiba ko. Aina cinema ra haiduna adum yengbane adu cinema di natre haiba ko. As makhoida ko. Kiss tauba kari nungaibara khangde, aidi nungaitreda. Karigi? As nungaitre. Nungaibaneda. As aina, aigi kansi mamada kiss taure. Adu as sanbi maningda chatpa maleda. Kariginone? As magi sordu ko. Santhi manam namin. Santhi manam namin. Thank you so much, Jumping Pirates, for energizing the program with your artistic and excellent performance. Now we have come to the most important part of our program. May I call upon our Honorable Chief Minister to deliver his speech, sir, please, and may we all rise up. Mayam phamse, yāmeise, yāmeileo. Ai pumnakpu khurumzari. Aduga yam maru oina Tangkhul Ukhrulgi civil society mayam, ai appreciate ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯅꯧꯕ second term ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯆꯤꯡꯗ ꯇꯧꯕ felicitation program ꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯇꯧꯕꯤꯃꯜ ꯈꯪꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯁꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏꯗꯕ꯭ꯔꯥ, ꯒꯦꯂꯔꯤꯒꯁꯤ ꯋꯥꯅ ꯁꯥꯖꯔꯝꯃꯒ ꯑꯩ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯐꯝꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯨꯔꯕꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ꯫ Thank God, ꯏꯁꯣꯔꯅ꯫ ꯌꯥ, ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ, ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯈꯠꯅꯕ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯎꯅꯕ, that is a part of family. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯎꯅꯒꯅꯤ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯠꯅꯒꯅꯤ, ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ Chief Minister ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ welcome ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ, felicitation program ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ communityꯒꯤ CSOꯒꯤ leaderꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ, ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯅꯥꯒꯥꯂꯣꯡꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ President, ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯎꯉꯅꯥꯎꯂꯣꯡꯒꯤ leaders, ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯁꯅꯥꯎꯂꯣꯡꯒꯤ leaders, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯀꯇꯥꯝꯂꯣꯡ ꯁꯂꯥꯎ, ꯀꯇꯥꯝꯅꯥꯎ ꯁꯂꯣꯡꯒꯤ leaderꯁꯤꯡ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯃꯌꯥꯔ ꯅꯥꯒꯥꯂꯣꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ leaderꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ, ꯑꯗꯨꯒ ꯚꯥꯔꯇꯤꯌ ꯖꯅꯇꯥ ꯄꯥꯔꯇꯤꯒꯤ, BJPꯒꯤ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ leaderꯁꯤꯡ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ, ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜ, ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ, churchꯀꯤ leaderꯁꯤꯡ, village chiefꯁꯤꯡ, ꯍꯨꯟꯐꯨꯡꯒꯤ leaderꯁꯤꯡ, ꯍꯨꯟꯗꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯜꯂꯨꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ, ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯅꯥꯒꯥꯂꯣꯡꯒꯤ chairman ꯅꯍꯥꯟ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯪꯒ꯭ꯂꯣꯗ ꯂꯥꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯅꯤꯈꯛ ꯏꯔꯒ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ, ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯨꯗꯩꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ advice ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯕ, ꯑꯩ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯗꯦꯕꯤꯠ ꯁꯤꯃꯔꯤ, ꯑꯩ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ party ꯄꯨꯟꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ TKSꯀꯤ presidentꯀꯤ speechꯇ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ Party ꯄꯨꯟꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯁꯥꯒꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯝ ꯑꯅꯤꯃꯛꯀꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ relationship ꯐꯒꯠꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ bold step ꯑꯣꯏꯅ ꯚꯥꯔꯇꯤꯌ ꯖꯅꯇꯥ ꯄꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ leaders, Honourable Prime Minister Narendra Modi ji, Amit Shah ji, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯗꯥ ꯖꯤꯅꯆꯤꯡꯕꯒꯤ ꯂꯧꯔꯛꯄ decision, ꯑꯩꯈꯣꯏ BJP ꯈꯛꯇ ꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ 32 absolute majority ꯐꯪꯉ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯝ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ relationship two ꯃꯥꯡꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ centreꯗꯒꯤ ꯈꯟꯅꯔꯒ minister ꯐꯝ ꯄꯤꯔꯛꯂꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯈꯥꯁꯤꯝ ꯑꯁꯨꯝ, ꯐꯨꯡꯌꯥꯔ, sorry, ꯆꯤꯡꯉꯥꯏ ACꯒꯤ MLA, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ minister ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯕ, ꯑꯩ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯔꯥꯝ ꯃꯨꯏꯚꯥ, ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇ ꯅꯧꯅ NPFꯇꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄꯤꯔꯛꯄ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯜꯂꯝꯒꯗꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ, ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ, ꯇꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯁꯥꯎꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ꯫ ꯔꯥꯝ ꯃꯨꯏꯚꯥ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯁꯤꯌꯣ, Honourable MLA, former Hill Area Committeeꯒꯤ chairman, ꯐꯨꯡꯌꯥꯔ ACꯒꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯖꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯁꯨꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯣ, Honourable Minister, ꯃꯣꯏ minister ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ without portfolioꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯗ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒ ꯆꯠꯂꯒ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯨꯅ ꯐꯪꯒꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯦ ꯑꯩꯒ ꯃꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡꯁꯤꯗ portfolioꯁꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ꯫ ꯁꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯅꯤꯅ, national partyꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯇꯝ ꯆꯪꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯅ programꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯔꯥꯝ ꯒꯥꯏꯅꯤꯡ, President TNLWL, ꯑꯗꯨꯒ ꯁ꯭ꯔꯤꯃꯇꯤ ꯊꯤꯡꯔꯩꯐꯤ, President TSCL, ꯑꯗꯨꯒ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯁꯤꯝꯔꯦ ꯄꯥꯏꯁꯤꯡ, President TKS, ꯑꯗꯨꯒ ex ADC members, Deputy Commissioners, ꯑꯗꯨꯒ SPs, ꯑꯗꯨꯒ mediaꯒꯤ friends ꯃꯌꯥꯝ, ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯆꯍꯤ 5ꯗ just shape ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ change ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯦ꯫ ꯕꯟ ꯂꯩꯇꯕ, blockade ꯂꯩꯇꯕ, community ꯃꯁꯦꯜꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯂꯩꯇꯕ, developmentꯗ focus ꯇꯧꯕ, tribal ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ general, Meitei ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯥꯒꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ, tribal ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯈꯛꯇꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯆꯍꯤ 5ꯗ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ blessingꯗꯒꯤ ꯄꯣꯔꯛꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ political vision ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ political thought ꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯅ ꯁꯤꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯑꯣꯛꯄꯤꯈꯤꯕ ꯑꯆꯧꯕ function ꯗꯨꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ humanity service and development. My politics is totally based on humanity and development. ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ, ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ, ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ, ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅꯕꯒꯤ relation, ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕꯒꯤ relation, ꯑꯁꯣꯜ ꯑꯅꯥ, ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯔꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ, ꯌꯣꯛꯈꯠꯄ, ꯃꯇꯦꯡ ꯍꯧꯒꯠꯍꯟꯕ, ꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯔꯛꯏꯁꯦ꯫ ꯀꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯄꯤꯔꯛꯏ? ꯆꯍꯤ 100 ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ Just I am about to cross 60, crossing 60. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩ 61, 62 ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ But ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯉꯁꯥꯏ civil societies ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯟꯕꯤꯔꯒ ꯄꯤꯔꯛꯏꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Charter of Demands ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ Means ꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯐꯅꯌꯥꯝꯁꯨ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯅꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯒꯤ, ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ governmentꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄ governmentꯗꯨꯒꯤ focusꯁꯤ drinking waterꯅꯤ꯫ Drinking waterꯁꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯁꯤ drinking waterꯁꯦ ꯆꯤꯡꯗ ꯋꯥꯏ, ꯆꯤꯡꯗ ꯋꯥꯔꯗꯤ ꯇꯝꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯈꯟꯕꯤꯔꯣꯅꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯑꯒ ꯇꯝꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯆꯤꯡꯗ drinking water ꯋꯥꯔꯛꯑꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯇꯝꯁꯨ ꯁꯥꯊꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯔꯛꯑꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ joint effort ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ CM ꯑꯣꯏꯖꯔꯛꯄꯗꯨꯗ I approach to the Honourable Prime Minister. ꯑꯩ Honourable Prime Minister direct ꯆꯠꯂꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥꯅ timing ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯟꯅꯔꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯘꯔ ꯘꯔ ꯖꯜꯒꯤ, ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯊꯛꯅꯕꯒꯤ scheme ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯄꯒꯤ timingꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ approach ꯇꯧꯔꯨꯕꯒꯤ timingꯅꯦ ꯄꯨꯜꯂꯀꯥꯟꯗ 3500 crores World Bankꯇꯒꯤ, NDBꯗꯒꯤ ꯄꯤꯍꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ NDBꯒꯤ projectꯇꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ almost Churachandpur, Tamenglong, ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏ ꯇꯥꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ, ꯇꯃꯦꯡꯂꯣꯡꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ water supply ꯐꯖꯅ, ꯍꯣꯏ, finish ꯄꯨꯔꯥ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯗꯕ ꯋꯥꯠꯂꯤ꯫ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ, ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯃꯥꯡꯗ, election ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯪꯒꯥꯈꯤꯕꯗꯣ, ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔ, ꯆꯥꯟꯗꯦꯜ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤꯕ NDB projectꯁꯤ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯒꯤꯁꯤꯅ second phaseꯗ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ꯫ Second phaseꯗ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯁꯤꯗꯩꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏꯁꯤ entire ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯁꯤꯒꯤ 95 croreꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏꯁꯤ, 95 croreꯒꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ proper ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯒꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ 40 croreꯒꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯁꯤꯗꯤ, proper ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯁꯤꯒꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯅꯕ, ꯉꯁꯥꯏ TNLꯒꯤ presidentꯅꯦ, ꯑꯗꯒꯤ ꯔꯥꯝ ꯃꯨꯏꯚꯥ, honourable MLA, ꯑꯗꯒꯤ ꯈꯥꯁꯤꯝ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯅꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯁꯤꯔꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯑꯃ ꯆꯦꯟꯕꯗꯣ, ꯃꯗꯨꯗ dam ꯁꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯤꯗꯒꯤ 40 kilometre ꯃꯨꯛꯅꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ dam ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯅ pipeꯇ ꯄꯨꯔꯒ ꯁꯤꯗ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯌꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ, ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ, ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯟꯅꯕꯗ, interactionꯗ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯥꯒꯤꯗꯨꯗ dam ꯁꯥꯔꯒ ꯄꯣꯔꯛꯄꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯍꯥꯟꯅ 40 croreꯒꯤ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯒ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ sustainable ꯑꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯒ feasibility ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯀꯥꯟꯗ ꯃꯗꯨꯃ ꯑꯩ expert ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯥꯔꯛꯈꯤꯒꯦ꯫ Expert ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯥꯔꯛꯑ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯒ, ꯑꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ, ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ promiseꯅꯤ, ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯑꯍꯥꯟꯕ vote ꯀꯥꯔꯛꯄꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯜ ꯏꯆꯦꯁꯤꯡ ꯂꯣꯛ ꯃꯈꯥꯗꯒꯤ kilometre 4-5 ꯁꯝꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯣ ꯄꯨꯍꯜꯂꯛꯑꯣꯏ, ꯌꯨꯝ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯝꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ promise ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯁꯤꯌꯣꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ, honourable MLA ꯂꯩꯁꯤꯌꯣꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯤꯌꯣꯒꯤꯗ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ, ꯀꯥꯝꯖꯣꯡ, ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯇꯕ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡꯗ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ, each and every houses tap water ꯊꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ engineerꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ 15 Augustꯇ ꯑꯩ prize ꯄꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ please do cooperate. Developmentꯀꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ cooperation ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ governmentꯗ꯫ I fully committed. ꯑꯩ developmentꯀꯤꯗꯃꯛꯇ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ, ꯂꯝꯕꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ, ꯅꯍꯥꯟꯁꯨ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ double lane ꯁꯦꯝꯃꯛꯏꯁꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯃꯅꯤꯗ problem ꯂꯩꯌꯦꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯎ ꯐꯪꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩ honourable MLA Ram ꯃꯨꯏꯚꯥꯗ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯒ, ꯑꯗꯒꯤ TKSꯀꯤ presidentꯁꯨ ꯑꯩꯅ request ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ land compensationꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯦꯠꯅꯕꯗꯣ ꯌꯦꯠꯅꯍꯟꯒꯅꯨ, ꯐꯝꯃꯒ subside ꯇꯧꯊꯣꯛꯑꯣ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜ to ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯨꯡ 2ꯗ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯃꯦꯕ, ꯂꯝꯕꯤ ꯐꯔꯒꯗꯤ꯫ ꯏꯇꯦꯟ ꯇꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦꯕ, ꯄꯨꯡ 1.5ꯗ ꯌꯧꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯥꯏ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯁꯨꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯇꯥꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ CMꯁꯦ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ, ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ ꯍꯥꯏ ꯂꯩꯌꯦꯗꯅ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯑꯩꯁꯦ sometimes ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯑꯅ ꯀꯧꯏ꯫ ꯑꯥꯗ ꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝ social mediaꯗ ꯀꯔꯤꯗ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯑꯅ ꯁꯣꯟꯕꯤꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯒꯤ special package ꯑꯃ, program ꯑꯃ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄ, ꯑꯅꯧꯕ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯟꯅꯗꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗꯒꯤꯅ, ꯃꯍꯥꯗꯦꯕꯗꯒꯤꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯐꯥꯎꯕ, ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯈꯤꯕꯒꯤ reportꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ National Ropeway Program ꯄꯔꯕꯠ ꯃꯥꯂꯥ ꯍꯥꯏꯅ, ꯄꯔꯕꯠ ꯃꯥꯂꯥ ꯍꯥꯏꯅ all Indiaꯒꯤ scheme ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄ꯫ ꯑꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ project ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯊꯥꯒꯗꯕ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ project ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤ, 39 kilometers, it is about 39 kilometers away from Imphal, the capital city of Manipur, by road. ꯂꯣꯛꯇꯥꯛꯀꯤꯅꯤ ꯁꯤꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯒꯤꯁꯤ ꯁꯤꯔꯣꯏ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯃꯍꯥꯗꯦꯕ Ropeway Project꯫ ꯃꯍꯥꯗꯦꯕꯗꯒꯤꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯌꯧꯔꯛꯄ, ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗꯒꯤꯅ ꯁꯤꯔꯣꯏ ꯌꯧꯕ ꯁꯤꯒꯤ ropewayꯒꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ program ꯑꯃ ꯑꯩ ꯍꯥꯞꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯒ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛꯀꯤꯒ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯊꯥꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯒꯤꯁꯤꯗ ꯑꯩ priority ꯄꯤꯔꯒ ꯍꯥꯞꯄꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯔꯤ, ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯒꯁꯨ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯃꯇꯥꯏ, ꯑꯩ ꯏꯅꯥꯎ ꯁꯣꯃꯇꯥꯏ ꯁꯩꯖꯥ ꯍꯣꯏ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ 7-a-side football AstroTurf ꯁꯪꯒꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯗꯨꯒꯤ amusement park ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯟꯅ ꯁꯦꯝꯃꯤ꯫ Amusement parkꯇꯨ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯒꯤꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ 100 daysꯀꯤꯗ inaugurate ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ 100 daysꯀꯤꯗ amusement parkꯇꯣ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ life ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ꯫ ꯂꯧ ꯁꯨꯔꯨꯅꯤ, office ꯀꯥꯔꯨꯅꯤ, ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯔꯨꯅꯤ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯔꯨꯅꯤ, ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ, ꯌꯨꯝ ꯆꯪꯉꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯒ ꯇꯨꯝꯒꯅꯤ, ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ Lifeꯇꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯒꯤ undergroundꯀꯤ insurgencyꯒꯤ problem ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯁꯤꯐꯥꯏꯒꯤ, ꯑꯗꯨꯒꯤ, ꯑꯗꯥꯒꯤ torture, ꯃꯤꯑꯣꯠ ꯃꯤꯅꯩ, lifeꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯗꯒꯤ lifeꯁꯦ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒ hardly ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯦꯟꯅ suffer ꯇꯧꯋꯦꯕ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯅꯣꯡꯃ ꯐꯪꯕꯗ film ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯃꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯪꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯄꯨꯔꯒ parkꯇ ꯐꯝꯃꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯃꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ꯫ Cafeteriaꯗ ꯐꯝꯃꯒ coffee ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯃꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ꯫ Lifeꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ life create ꯇꯧꯅꯅꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ amusement park ꯁꯦꯝꯒꯠꯂꯛꯏꯕ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯎꯔꯤ, swimming pool ꯌꯥꯎꯔꯤ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯦꯟꯊꯔꯒ ꯆꯣꯡꯉꯒ ꯂꯤꯠꯂ ꯂꯤꯠꯂꯒ ꯁꯥꯟꯅꯖꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇꯨꯅꯤ ꯇꯧꯔꯛꯏꯁꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯒꯤ district ꯑꯄꯨꯟꯕꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ main district ꯇꯔꯨꯛ ꯇꯔꯦꯠꯁꯤꯗ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤꯕꯅꯤ, including Jiribam. ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ 100 daysꯁꯤꯗ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯪꯒꯥꯒꯗꯧꯔꯤ꯫ 100 daysꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯒꯤ ꯆꯠꯂꯤꯕ townꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯨꯛ ꯄꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯣꯏꯂꯥꯁ ꯁꯨꯛꯈꯛꯇ ꯊꯥꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯆꯀꯥꯁꯤꯗ ꯇꯥꯕꯗꯨꯅ ꯀꯥꯔꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯀꯣꯏꯂꯥꯁꯇꯨꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯎꯐꯨꯟꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ lifeꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ drain to drain ꯂꯣꯏꯅ black carpet ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ, carpeting ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯍꯧꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯔꯝꯃꯅꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯁꯥꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ Deputy Commissionerꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯩ, ꯑꯩ ꯃꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, developmentꯇ compromise ꯇꯧꯒꯅꯨ, developmentꯀꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯊꯤꯟꯊꯒꯅꯨ꯫ ꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯑꯣꯛꯄꯤꯕꯗꯣ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ CM ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯗ ꯑꯣꯛꯄꯤꯕꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ commitmentꯗꯨꯅꯤ, ꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯥꯒꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯁꯤ ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ function ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ TNLꯒꯤ presidentꯅ ꯏꯌꯥꯝꯕꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ gallery ꯅꯥꯀꯟ ꯅꯥꯀꯟꯒꯤꯁꯦ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ, ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯌꯨꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯃꯊꯛ ꯀꯨꯞꯄ ꯌꯥꯕꯒꯤ provisionꯗꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦꯅ?" ꯑꯩꯅ, "ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯦꯡꯒꯦ꯫ ꯗꯗꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯈꯤꯕꯅꯅꯦ, ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯄꯥꯛꯁꯤ groundꯗ ꯁꯦꯝꯃꯤꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯁꯦꯝꯒꯦ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ, ꯑꯗ ꯌꯥꯔꯝꯃꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯗꯕꯅꯦꯅ" ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅ꯫ ꯄꯥꯛꯁꯤ groundꯒꯤ sports complexꯁꯤ ꯁꯤꯗ ꯁꯦꯝꯒꯦꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕꯅꯦꯕ, ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ, 2007, when I was the in charge of the sports minister. ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯌꯦꯠꯈꯤꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ public galleryꯁꯤ ꯁꯪꯒꯥꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯃꯦ, ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯉꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ function ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯑꯩ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯁꯤꯗꯩꯗ, ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯀꯝꯖꯣꯡ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈꯤꯕ developmentꯀꯤ projects ꯃꯌꯥꯝ꯫ ꯅꯍꯥꯟꯃꯛꯇꯗ TKSꯀꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯣꯏꯅ clubꯀꯨꯝꯕ ꯑꯃ, ꯃꯣꯏꯒꯤ officeꯀꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯁꯥꯅꯤꯡꯉꯦꯅ꯫ "ꯑꯦ, ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯁꯥꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯁꯕꯥꯅꯥ ꯃꯥꯟꯗꯣꯞ ꯑꯅꯤ ꯁꯥꯔꯤꯕꯅꯦ꯫ ꯂꯣꯏꯗꯣꯔꯕꯅꯤ, ꯀꯔꯣꯔ 3 3 ꯆꯪꯕ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯏꯗꯣꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯗꯤ almost ꯁꯪꯒꯥꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ, ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ DCꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯅꯣꯏꯗ leaseꯗ ꯇꯧꯔꯒ rentꯇꯔ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯟꯅꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦꯅ" ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ infrastructure ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯁꯦꯝꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛꯀꯤ cabinet meeting ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ, ꯍꯣꯏ, ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ Cabinetꯇꯨ political, ꯑꯩꯈꯣꯏ party ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ push and pull ꯂꯩꯕꯅ cabinet 12ꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ Cabinet ꯃꯉꯥ ꯇꯔꯨꯛꯈꯛ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯩ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ I spent the night and I enjoyed with my mothers, ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯐꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥꯁꯤꯡꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯈꯣꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯒ, cabinetꯀꯤ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯂꯦꯛꯑꯒ, ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯑꯩ higher secondary schoolꯗꯨꯗ ꯎ ꯊꯥꯔꯝꯃꯒ ꯑꯩ ꯍꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ cabinet 12 ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ 12ꯗꯨ ꯁꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯅ 12 ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯥꯛꯑꯒ meeting ꯇꯧꯔꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ, ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ, yes, one very valid point. school education ꯂꯩꯔꯤꯕ institutionꯁꯤꯡꯁꯤ ꯐꯖꯅ function ꯇꯧꯗꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯁꯣꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯧꯕ governmentꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ subdivision 68ꯁꯦ, there are 68 subdivision in the state. ꯑꯗꯨꯅ 68 subdivision stateꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ in charge IAS officer ꯑꯃꯃꯝ ꯍꯥꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ In charge IAS officer ꯑꯃꯃꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯧꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ subdivision ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ function ꯇꯧꯍꯟꯅꯕ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ TNLꯒꯤ president ꯏꯌꯥꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ, ZEO, SDO, SDC, anything, ꯑꯗꯒꯤ schoolꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯩꯇꯕ, ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ make up ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ 68 subdivisionꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ IAS officer ꯑꯃꯃꯝꯅ in charge ꯍꯥꯞꯄꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥ ꯃꯥꯒꯤ SDOꯒꯤ SDO function ꯇꯧꯍꯟꯅꯕ, SDCꯒꯤ SDC function ꯇꯧꯍꯟꯅꯕ, ZEOꯒꯤ function ꯇꯧꯍꯟꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ transit accommodation ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯗꯤ doctor ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕ, subject to correction, ꯃꯐꯝ ꯑꯅꯤ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ, ꯁꯪꯒꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ officer 22 22 ꯂꯩꯕ ꯆꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ officer 44 ꯂꯩꯅꯅꯕ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯩꯅ request ꯑꯃ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯁꯦ, ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯅꯥꯎ ꯁꯣꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯣꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡ or any officialꯁꯤꯡꯁꯦ, please, homely feel ꯇꯧꯍꯟꯕꯤꯕ꯫ Homely feel ꯇꯧꯍꯟꯕꯤꯕ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ CSOꯒꯤ leaderꯁꯤꯡꯅ ꯆꯪꯉꯒ, "ꯑꯦ, ꯅꯣꯡꯐꯥꯗꯣꯛꯁꯨ ꯏꯃꯥꯁꯤꯡ, ꯏꯆꯦꯁꯤꯡ ꯆꯪꯉꯒ, ꯅꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤ?" ꯀꯥꯏꯕ ꯍꯪꯕꯤꯕ꯫ ꯃꯣꯏ ꯃꯁꯥꯗ homely feel ꯇꯧꯍꯟꯕ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯨꯃꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ sideꯇꯒꯤ, ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯉꯦ, hospitality is internationally, nationally recognized ꯇꯧꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯥꯇꯤꯅꯤ, civilizationꯗ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ, ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝ feel ꯇꯧꯖꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ interaction program ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ villagerꯁꯤꯡ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ civil societyꯒꯤ leaderꯁꯤꯡꯅ, they are coming forward to eradicate the poppy plantation and the drugs from the state. ꯑꯩ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝ appreciate ꯇꯧꯋꯦ꯫ ꯉꯔꯥꯡꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ seminar ꯑꯃ ꯇꯧꯋꯦ꯫ All the police officer, DC, IG, DG, ꯑꯗꯒꯤ MR, ꯑꯗꯒꯤ NCBꯒꯤ, ꯑꯗꯒꯤ judges ꯌꯥꯎꯍꯜꯂꯦ, PPP, public prosecutor ꯌꯥꯎꯍꯜꯂꯀꯥꯟꯗ, why we are lagging behind in dealing the drug related matters? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯔꯥꯡ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ sincere ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯪꯉꯦ, sincerity ꯑꯃꯈꯛ꯫ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯌꯥꯎ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯥꯎꯏ, drug ꯂꯂꯣꯟꯕꯗ backup ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯌꯥꯎꯏ, ꯄꯣꯠ ꯄꯨꯊꯣꯛ ꯄꯨꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ, supply ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ Judgesꯁꯤꯡꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ PPPꯅ ꯐꯖꯅ plead ꯇꯧꯗꯕꯗꯒꯤ culpritꯇꯨ bail ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ smugglerꯁꯤꯡꯗ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯧꯍꯜꯂꯦꯕ, serious ꯑꯣꯏꯍꯟꯗꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗꯒꯤ, ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ district ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ habitat areaꯁꯤꯡꯗꯒꯤ totally ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ poppy plantationꯁꯦ eradicate ꯇꯧꯅꯅꯕ, drugꯁꯦ eradicate ꯇꯧꯅꯅꯕ stepꯇ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏ civil society ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ proposal ꯑꯃ ꯇꯧꯖꯔꯝꯒꯦ, with due permission, ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ permission ꯌꯥꯎꯖꯔꯒ, ꯑꯩ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ departmentꯀꯤ horticultureꯅꯦ, agricultureꯅꯦ, forestꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯒ one responsible minister ꯑꯃꯒ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩ drug, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ poppyꯅ effect ꯇꯧꯔꯕ villagerꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯎꯅꯔꯒ alternative ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯅꯅꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯑꯩ weeks ꯑꯃꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯩ camp ꯇꯧꯍꯜꯂꯒ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯍꯟꯒꯦ, minister ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯛꯑꯒ, departmentꯀꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯥꯔꯛꯑꯒ꯫ ꯑꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯔ support ꯇꯧꯕꯤꯌꯣ꯫ Alternative compulsory ꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ governmentꯀꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯧꯔꯛꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯗ governmentꯀꯤ service ꯇꯧꯕ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯁꯥꯒꯤ business ꯇꯧꯔꯒ income ꯂꯩꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ left out family around 4,50,000ꯀꯨꯝꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩ꯫ 6,000, 6 lakhs population, householdꯀꯨꯝꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ 1 lakh 50ꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯥꯒꯤ self earning ꯂꯩꯕ government employee ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ 4.5 lakhsꯀꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ day to dayꯒꯤ ꯇꯥꯜꯂꯒ ꯍꯤꯡꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ 4.5 lakhꯁꯤ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯆꯍꯤ 5ꯁꯤꯗ each and every householdꯗ livelihood ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯤꯕ, ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯁꯦꯟꯊꯣꯛ ꯑꯃꯃꯝ ꯂꯩꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ sub division 68 ꯑꯣꯟꯈꯠꯂꯒ ꯇꯧꯔꯛꯏꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯗꯩꯗ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟ ꯊꯣꯛꯅꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ missionꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯒꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡꯒꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ priorityꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯂꯧꯍꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗ appeal ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ missionꯁꯤꯗ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃꯔ ꯅꯨꯃꯤꯠ 10ꯅꯤ ꯆꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ, ꯑꯩ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯩ ministerꯗꯨꯗꯤ ꯍꯞꯇꯥꯗꯨꯃꯛ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ lead ꯇꯧꯔꯤꯕ ministerꯗꯨ ꯊꯥꯔꯛꯑꯒ officer ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯎꯅꯔꯒ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ 10ꯅꯤꯒꯨꯝꯕ camp ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ totally with proper planning, casual ꯅꯠꯇꯕ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ political ꯚꯥꯁꯟ ꯄꯤꯔꯝꯃꯒ ꯉꯥꯡꯉꯝꯃꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ, execute ꯇꯧꯒꯗꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ developmentꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯗꯤ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ secretaryꯒ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ one by one ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯍꯟꯒꯦ꯫ One by one ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯀꯥꯟꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩ ꯏꯌꯥꯝꯕ TNLꯒꯤ president ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ concernꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩ telephone ꯇꯧꯔꯒ, "ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯅ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ, ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯅ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯏ ꯆꯥꯗꯦ" ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯩ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩ TKSꯀꯤ president or TNLꯒꯤ presidentꯀꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯪꯍꯟꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯗꯤ, it is my commitment and my promise, developmentꯇꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯣꯠꯊꯕ ꯂꯩꯍꯟꯗꯅ ꯑꯩ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯃꯦꯟꯈꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯩ extra ꯑꯩꯒꯤ energy ꯑꯩ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯖꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯊꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯛꯄꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ, ꯑꯣ, ꯉꯁꯥꯏꯒꯤꯗꯣ, sorry, total 95 croreꯒꯤ water supply scheme project NDBꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯒꯤꯅ, ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ, ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ townꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ 22 crore꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗꯣ ꯑꯩ expert ꯑꯃ within 3 daysꯇ ꯑꯩ ꯃꯣꯏꯒꯤ expert ꯊꯥꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯥꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯅꯣ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ TKSꯀꯤ presidentꯅ ꯈꯔ ꯅꯍꯥꯅꯤꯅ, TKS presidentꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯒ chiefꯀꯤ, village chief ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡꯒꯤ presidentꯅꯦ, ꯅꯣꯏꯅ ꯈꯔ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯅꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯦꯟꯕꯤꯔꯒ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ mobile ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯡꯉꯒ ꯂꯩ꯫ WhatsAppꯇ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩ phone ꯄꯥꯏꯕ, ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ, WhatsAppꯇ ꯑꯩ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯣ program ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦ, ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯥꯎꯕꯤꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯛꯄꯗ, ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯝꯃꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯕꯤꯗꯕꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯩ helicopter ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯈꯠ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ thank God, ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯐꯖꯅ prayer ꯇꯧꯕꯤꯕꯅꯤꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯗꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯔꯝꯃꯅꯤ ꯐꯖꯅ꯫ Very sorry, very sorry. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ patient, ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ love, ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ care ꯑꯩ ꯀꯥꯎꯖꯔꯣꯏ꯫ Just ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ, stateꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ lifeꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯔꯗꯤ ꯀꯠꯊꯣꯛꯑꯒ ꯇꯧꯔꯝꯃꯒꯦꯅ ꯑꯩ commit ꯇꯧꯖꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯦ, ꯅꯝ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ, ꯂꯩꯔꯨꯝ ꯃꯨꯟꯅꯔꯛꯏꯁꯦ, ꯂꯩꯔꯨꯝ ꯃꯨꯟꯅꯔꯛꯏꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯁꯤ꯫ ꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤꯅꯦꯅ ꯃꯨꯟꯅꯔꯛꯏꯁꯦ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯃꯤꯅ ꯀꯜꯂꯛꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯨꯝꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯊꯝꯅꯔꯒ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜꯂꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯊꯝꯖꯔꯒ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯖꯥꯏ ꯍꯤꯟꯗ꯫ Thank you so much, Honorable Chief Minister, for the promising and engaging speech. Before our CM take his leave, I would like to bring few things into your knowledge. Under his 5 years of leadership, our Honorable Chief Minister has built a tribal heritage museum at TNL office with toilet, and the fund for toilet is yet to receive. He also built this VIP gallery, the very place we are sitting in now. Semkuphailaga ara VIP gallery hi arui yaruili misang haora da hāngdalei. Thank you so much, Honorable CM. We hope that you will put your best effort and work to fulfill the demands and wishes of the hill people. We look forward to see a better Ukhrul with better infrastructure, better healthcare system, better education system in the coming 5 years. Danielgi tada president ꯇꯧꯅ ꯑꯍꯟꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯀꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯦ ꯑꯩꯁꯨ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯩꯅꯣ, anxiety ꯂꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ Armed Forces Special Power Act, ꯌꯥ, ꯁꯤ long due demandꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯡ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯇꯝꯄꯥꯛꯇꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇꯁꯨ ꯁꯨꯒꯅꯨꯒꯤ area, ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯝꯕꯣꯜꯒꯤ area, vulnerable area ꯈꯔ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯛꯁꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ, it is my assurance to all of you, ꯊꯥ 6 ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ review ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ entire stateꯇꯒꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ part ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯤꯃꯈꯛꯇꯪ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯒꯦ꯫ Thank you. Yaruina ithumwui apam chili pampamsa, ithumwui program hi seihā sālaga kupsangki kajina, chieina ithumna mangathapmi phasa kaji chi hāngngai. Atang introduction li chithat kahai ishiwui leikashiya Ojā Pressure Shimray, Ojā Hopingson Shimray, former ex-MLA BJP candidates. Ani khanili introduction kasā atamli aming mahāngshokmithumada ithumna apologize sāda leiya. Yarui saikoranala ithum ojā khanina ithumli rāngarumkhamiwui vang ringphā sāda pāng phemisa. Okay. Now, I would like to call upon the President of Tangkhul Naga Wungnao Long, Sir S.A. Ramnganing, for vote of thanks. On this auspicious occasion, I, on behalf of the CSOs and the organizing committees, take this golden opportunity to once again congratulate and thank Honorable N. Biren Singh on being inducted as the Chief Minister of Manipur for the second term. This reflects people's faith in your leadership, and we hope that you will continue to serve your people faithfully and attend to their needs. I also thank dignitaries and of the dais for their august presence. Honorable CM Biren may be reminded that Tangkhul is a peace-loving people who believe in peace, coexistence, where there is mutual respect and forgiveness. Peace, prosperity, development will reign. The felicitation hosted today by the TNL and CSOs of the community is to bridge the gap and cement our relationship. The Tangkhul community wholeheartedly welcome you to Ukhrul. With this, I urge CM Biren Singh to consider and act upon the genuine proposals put up by the CSOs. It may be pointed out here for Honorable CM, kind perusal and prompt action that even though Shirui Lily Cup has been elevated to national level in terms of fund allotment and in various others front, the cup lag behind. As you yourself, being a footballer and strong supporter of sports, your unstinted support and action is called forth to make this beautiful game of football and famed state flower Shirui Lily National Cup reach the level and enjoy the status it had been given. Secondly, your attention is sought concerning the non-implementation of border area development project in the border areas. As you are aware that Manipur's Kamjong and Ukhrul districts shares the longest international border among the districts of the state. The two districts shares 150 kilometers. In this regard, you are urged to pay utmost attention and implement the project which has stopped functioning since 2019. Your committed attention will surely bring rich dividend to the far-flung border villages and revamp their livelihood as it had huge tourism potentials. Without further, and to save time, I express my heartfelt gratitude and appreciation to all who had contributed in various capacities to make this occasion a grand success. Without your cooperation, support, encouragement, and prayer, this program will not have been successful. This is a sign of progress, and when people join hands together, all good things will come. Special thanks also goes to 45 Chingai AC volunteers for the immense help they had rendered to the organizer this morning. And also, thanks for providing roller for leveling of this playfield. In fact, they have been running from pillar to post. Thank you to the volunteers of Pettigrew College. On this historic occasion, I once again take this privilege to thank our visiting CM N Biren to continue the good work and be a role model for the youths. May your leadership bring peace, harmony, prosperity, and peaceful coexistence among the different communities of the state. Thank you so much. Thank you, President Ramnganing, TNWL, for the vote of thanks. Now we have come to the end of the program. May I request Reverend Somika Somoshi, Pastor, Ukhrul Town Baptist Church, to say the blessing and closing prayer. And may I request our Honorable Chief Minister to kindly stand on the dais and receive the blessing from our Reverend Somika Somoshi. Yarui saikorana nganinglaga khangachangwui seihā sāngarumsa. Shall we all rise up? By remaining standing, shall we pray? Worthy of praise from every mouth and of confession from every tongue, of worship from every heart, is your glorious name, O Lord God. Our felicitation come interaction with Honorable N Biren Singh, then Chief Minister of Manipur, sponsored by Tangkhul Naga Long and frontal organizations. It is in your own eternal time and perfect plan. We are gathered together here to felicitate Honorable N Biren ji in praising your mighty works and blessing your name for being with us and for being Redeemer to all of us. Yes, Lord, indeed, nothing happens by chance and by accident, and nothing takes place without a reason. For all things are from you, in you, to you, and for you. All things from you are to be received with a glad and thankful heart. Chief Ministership is no exception. So we thank Lord for the Chief Ministership given to Honorable Biren ji, whom you are pleased to go through the hardest things and most complicated structures in the lives of known and unknown universe. With great honor, we pray for his life and for his ministry. Make him a visionary leader, design practical pathway, a tactician in planning action and policy. Mold him a being of exemplary, extraordinary Chief Minister to eradicate poverty, absolute poverty, and to root out unjust system from illegal income to buy your blessing, to buy your favor, and to buy you off. Empower him with the might of your Holy Spirit to keep his promises, to fight tooth and nail against the invasion of drugs, and fight a good fight to end war on drugs, and to uncover a massive marijuana and poppy cultivation in this very state, O Lord God of this validation. Grant him a perfect vision in imperfect times. Add extra wisdom and unearth the unsearchable things for the noble ministry. Keep him under your fatherly protection and motherly care from all occurrence of perils, undesirable consequences, and unwanted conclusions. Awaken him to the wonder of your historical and eschatological salvation, and the world may come to know that you are the Supreme Chief Minister. You are the super supreme being of tomorrow and future through his dedication, through his consecration. May your heavenly providence make him rise on wings like eagles to run, to read, to rule over, and not get weary. And he may never be tired to run your heavenly wisdom and understanding. Forgive his sins. Cover his past mistakes by the blood of the Lamb shed on the cross for me and for all. Because there is a power in the precious blood of the Lamb for cleansing and healing the broken. And we pray for his cabinet ministers, members of Legislative Assembly, member of Parliament. Use them in your own right to make Manipur anew, to make hills and plain beautiful, and to make Manipur state a hub of skills and knowledge, a hub of peace and harmony in and through you, O Lord. And we pray for the government of Manipur to bring political justice, to make political corruption free state, social corruption frees people from being faced today. We pray for the power of the government to be gentle. We pray for the strength to be healing and the patience to be understanding. We are praying for what we are, and we shall be for what, in accordance with your heavenly will. Having committed this program into your mighty hand, we commit our bodies, because our mind is yours, our soul is yours, our time is yours. Have it all for your name to be glorified. Have it all for your kingdom to be extended through this felicitation program. Now, as we depart from this place, may the grace of our Lord Savior Jesus Christ and the love of God and the sweet fellowship of the Holy Spirit be with you now and forever. Amen. Thank you so much, Reverend Somi Kasamship, for the powerful blessings and closing prayer. And thank you everyone who are gathered here for your enduring love and sitting through the entire program, bracing the wind and the sun. Thank you so much, all the dignitaries. Thank you, our Honorable Chief Minister, for coming to Ukhrul. We hope that we meet again in better days. As you leave with our token of love, our prayer and best wishes, hope that in the coming 5 years, we'll get to see better Ukhrul. Thank you all.